Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хъынцъым кӕны Иры дзыллӕ, Ирыстоны адӕм фӕндараст зӕгъынц стыр ирон ахуыргонд Джусойты Нафийӕн. Тасойты Дмитрийӕн ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссын фарстӕвӕрд ӕрцыд хъӕлӕс кӕнынмӕ. Хъӕууон цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын Знауыры районы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Ацы бонты Ирыстоны адӕм фӕндараст зӕгъынц стыр ирон ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, йӕ адӕмы патриот, номдзыд ӕмӕ кадджын лӕг ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы патриарх Джусойты Нафийӕн. Цыппӕрӕмы дон фарастӕм июны 11 сахатыл сгуыхт мӕрдон буар бахӕсдзысты парламенты бӕстыхаймӕ. Рабадтыты стыр залы уагъд ӕрцӕудзӕнис Ирыстоны кадджын фыртӕн хӕрзбон зӕгъыны церемони. Уый фӕстӕ 12 сахат ӕмӕ ӕртӕ минутыл парламенты бӕстыхайы раз райдайдзӕн фыдохы митинг. Нафи ныгӕд ӕрцӕудзӕн горӕтмӕ ныгуылӕнырдыгӕй бахизӕны, Цхинвалы сӕрмӕ уӕлвӕз бынаты. Абон Нафийы рухс ном мысынц йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ хорз чи зыдта, уыдон. Стыр зиан ӕрцыдис ирон адӕмыл. Фӕхъуыдис йе нусы къӕсӕрмӕ фӕцӕйхӕццӕ кодта, афтӕмӕй нӕ куырыхон, нӕ зондамонӕг, нӕ раздзӕуӕг, нӕ ныфсы лӕг Нафи Джуссойты. 2015 аз уыди Нафийы аз. Мӕнӕхъӕн афӕдз Нафийыл фӕдзырдтам, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, хиӕддӕр нӕ фӕтых стӕм Нафийӕн йӕ царды фӕндӕгтӕ, ме сфӕлдыстадон фӕндӕгты тыххӕй ӕмбисыл дӕр. Кусгӕ бирӕ ныккодта, кусгӕ бирӕ бакодта, мыхуыры бирӕ рауагъта, фӕлӕ ӕз куыд ӕнхъӕл дӕн, афтӕмӕй йӕ кусинӕгтӕ ӕмӕ йӕ фӕллӕйттӕн се мбис баззадысты ӕрдӕгыл. Мӕ цы бакӕнӕм? Ӕнадзал мӕлӕт нӕ вӕййы, фӕлӕ мах уыйбӕрц амонд уӕд, Нафийӕн кад кӕнын цы бафӕразӕм, мӕн кад та кӕндзыстӕм, кӕд ӕмӕ райсӕм ме кӕсӕм, кӕд ӕмӕ Нафийы фыдӕбӕттимӕ зонгӕ кӕнӕм, кӕд ӕмӕ Нафийы Ирыстонӕн сфӕндыди, хӕудудыл мах хъуыды кӕнӕм ӕмӕ сӕ мах дӕр аразӕм. Цы цыди, уымӕн гӕнӕн нал и. Мӕ фӕндагыл йӕ фӕндагыл, йӕ хорздзинӕдтӕ баззад йӕ хӕдзарвӕндагӕн, Джусойы мыггагӕн ӕмӕ бирӕ цы Ирыстон уарзта Хӕудонӕн. Ирыстоныл ӕрцыд стыр зиан. Ирон адӕм хъынцъым кӕнынц, не хсӕн нал ис. Стыр кад кӕмӕн кодтам, Стыр цӕвиттойнаг нын чи уыди ӕмӕ Ирыстоны ӕппӕт ирон дзыллӕйы цардмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыцы Джусойты Нафи. Нафи ӕнустӕм баззайдзӕн ирон адӕмы кӕмдӕриддӕр цӕрынц зӕххы къорийыл, уыдоны зӕрдӕты. Стыр ӕхсызгонӕй мӕ фӕнды банысан кӕнын, Нафиимӕ зонгӕ кӕй уыдтӕн. Ӕмӕ хуымӕтӕг, хуымӕтӕг адӕймаг, цӕмӕйфӕндыйӕ бафарстаис, цӕмӕфӕндыйӕн бахатыдаис, уӕддӕр никуы дзы фӕхатыдтӕн ӕмӕ мӕнӕ бӕрзондӕй ракастаид кӕмӕфӕнды дӕр ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, ирон лӕджы, ӕцӕг ирон лӕджы сӕйрагдзинад у, йӕ сӕйраг миниуӕг у. Нафийы чи зыдта, мӕнӕ ӕз нырыккон адӕммӕ дзурын, уыдон хъуамӕ цин кӕной, йе мрӕстӕгонтӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый ирон адӕмӕй тынг арфӕгондӕй ацыди, ӕмӕ адӕмы арфӕ та тыхджын у, адӕмы хорзӕх ӕгӕрон у, уымӕн абарӕн ницӕимӕ и. Рухсаг у Нафи, нӕ зӕрдӕты цӕрдзынӕ ӕнустӕм. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн мӕ канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Цӕгат Кавказы дӕр мӕ нӕ алфӕмбылай республикӕты дӕр. Нафицы стыр хъиамӕт бакодтам, стыр фӕллой бакодтам. Хӕйхуызӕн дыккаг хӕдзараздзынӕ. Нафи махӕй цӕуы, раст ӕвзаги ацыди. Фӕлӕ нын ныууагъта уӕлейӕ исгӕ ӕмӕ бынӕй ахадгӕ хӕзнатӕ, литературон хӕзнатӕ. Нафийы рухс ном мыггагмӕ цӕрдзӕн йӕ раттӕг адӕмы, стӕй йӕ Ирыстоны ӕддейӕ чи зыдта, ӕппӕт уыдон зӕрдӕты. Хуыцау у Нафи, дӕ ном рох нӕ уыдзӕни ирон адӕмы хсӕн. Цалынмӕ ирон адӕймаг дзура, цалынмӕ ирон ӕвзаг уа, уӕдмӕ Нафийы ном дӕр цӕрдзӕн. Нафи уыдис стыр адӕймаг, стыр гоймаг, стыр кад ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн. Мӕн уырнгӕ дӕр нӕ кӕны еныр, ӕмӕ Нафи мӕ дуар нал ӕрбахойдзӕн, мӕ мӕм мидӕмӕ нал ӕрбахиздзӕн. Тынг зын мын у, уырнгӕ дӕр мӕ нӕ кӕны, ме взаг нӕдӕр тасы, фӕлӕ нын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Фӕцарди, фӕлӕггад кодта, фӕфыдӕбон кодта. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ Ирыстон, зӕххыл ирон дзурӕг адӕймаг Нафийы никуы ферох кӕндзӕн. Осетия переживает один из трагических дней. Из жизни ушел величайший сын Осетии, сын своего народа, который пережил с ним всю горечь, все невзгоды. Он жил для своего народа. В Республиканской национальной библиотеке ни один вечер без его участия не проходило. Он активно принимал участие на всех мероприятиях. Нам очень тяжело сегодня говорить об этом. Мӕнӕн иттӕг зын у дзурын абон. Ирыстоныл тынг стыр зиан ӕрцыдис. Адӕймагыл цасфӕнды ма цӕуа, уӕддӕр стыр номы хицау куы уа, стыр кады хицау куы уа, ӕмӕ разагътай адӕймаг, куырыхон адӕймаг, стыр ахуыр адӕймаг, уӕд ын хъуамӕ бирӕ бантыса цӕрын. Уый махӕн уыди мӕ у нӕ символ. Афтӕ зӕгъон ӕмӕ сомбон Нафи Ирыстоны символ нал уыдзӕнис, уый раст нӕу. Цы стыр лӕггад бакодта Ирыстонӕн дӕр, ӕмӕ Ирыстоны зонадӕн дӕр, ӕмӕ ӕнӕхъӕн адӕймагадӕн дӕр, уыдон йӕ тӕлмӕцтӕ дӕр, йӕ публицистикӕ дӕр, йӕ проза дӕр, йӕ драматурги дӕр, йӕ поэзи дӕр, ӕмӕ куыд ӕхсӕнадон архайӕг, афтӕ Нафи Ирыстоны адӕмӕй никуы ферох уыдзӕнис ӕмӕ ӕдзухдӕр мах Нафийы хӕсдзыстӕм цӕвиттонӕн. Президент Бибылты Анатолий барамындмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы зындгонд политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджыты, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой зонад, культурӕ ӕмӕ аивады рӕзтмӕ, стӕй паддзахады раз сӕрмагонд лӕггӕдтӕ кӕмӕн ис, уыдон рухс ном сӕнусон кӕныны нысанӕн горӕт Цхинвалы территорийыл арӕзт ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны националон пантеон, кӕцы уыдзӕн горӕты администрацийы дӕлбар. Уыцы барамындмӕ гӕсгӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланӕн бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй йӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ бацӕттӕ кӕной организацион барадон мадзӕлттӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт ӕфсӕддон полигон. Хъахъхъӕнынады министрадӕн арӕзт цӕуы полигон, фӕлӕ хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ куыстытӕ бакъуылымпы сты. Ардӕм абон фӕуазӕг Бибылты Анатолий ӕмӕ проблемӕйы фӕдыл загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Ацы объект эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцыдаид ивгъуыд азы фӕззӕджы, фӕлӕ абон дӕр ам нырма арӕзтадон куыстытӕ нӕ фесты. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ проблемӕтӕ ис, фӕлӕ сын ис аскъуыддзаггӕнӕн дӕр. Ведется работа по облагораживанию территорий, приведению в порядок полигона. Опять-таки есть, конечно, проблемы. Проблемы, они абсолютно решаемые. Задачи все поставлены. И я думаю, что руководство Министерства обороны в короткие сроки справится с тем, чтобы довести все до нужного порядка. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма бабӕрӕг кодта, ӕвзонг ӕрсидтонтӕ цы уавӕрты ахуыр кӕнынц ӕмӕ цӕрынц, уый дӕр. Хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Гасситы Ибрагим президентӕн фенын кодта казарматӕ, быдырон къӕбиц, ӕфсӕддонты ахуыргӕнӕн бынӕттӕ. Бибылты Анатоли загъта йӕ фиппаинӕгтӕ улӕфӕн бынӕтты тыххӕй, афтӕ ма сын фенын кодта, ӕфсӕддоны сынтӕг раст ӕфснайын куыд хъӕуы, уый дӕр. Будет молодого пополнения. довольно-таки хороший. Конечно, есть проблемы, которые мы сейчас обсудили с исполняющим обязанности министра обороны. Это и в плане обучения, благосостояния людей здесь на месте молодого пополнения, не только молодого пополнения, и военнослужащих, которые на постоянной основе нас служат. Ӕвзонг ӕфсӕддоны курсы программӕмӕ гӕсгӕ райдиан ӕфсӕддон цӕттӕдзинад рацӕуыны сбортӕ ныры рӕстӕджы цӕуынц фӕндзай ӕрсидтоны. Сборты фӕстӕ дарддӕр службӕ кӕныны тыххӕй ӕрсидтонтӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнады министрады хицӕн ахуыргӕнӕн ротатӕм. Козаты Дзерассӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Тасойты Дмитрийӕн ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл уынаффӕ цыд абоны президиумы рабадты. Цалдӕр фарстмӕ ма ӕркӕсдзысты парламенты сессийы. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр бамбарын кодта, парламенты депутаттӕ ацы фарст президиумы боны фӕткмӕ цӕмӕн рахастой, уый аххосаг. Фыццаджыдӕр уый ӕрӕмбырдуӕвджыты хъуыд аздӕхта дзырд мандат раздахыны фӕдыл кӕй нӕ цӕуы, уымӕ. Как бы кому не хотелось перенести этот вопрос в какую-то моральную или иную личностную плоскость, на самом деле все гораздо проще. Существует видеообращение Дмитрия Николаевича по поводу выхода из партии и выхода из фракции. Значит, по поводу этого обращения Центральный комитет собрался и провел заседание. Вопрос заключается в том, что Дмитрий Николаевич не согласен с линией партии, от имени которой он стал депутатом. В связи с этим партия реагирует на это. Реагирует, значит, и собранием Центрального комитета, и потом итоговым письмом Центрального комитета на имя фракции от партии «Единая Осетия», где и предлагаются произвести вот следующие действия, которые обозначены в повестке дня. Парти Иугонд Ирыстоны Централон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юри банысан кодта, зӕгъгӕ, партийы уӕнгтӕ кӕцы рӕнхъыты депутатӕй раразмӕгонд ӕрцыд Тасойты Дмитри, разы не сты сӕм партион оппозициимӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты цы хъусынгӕнинаг сарӕзта, уыимӕ. Тасойты Дмитрийы позици нӕ иу кӕны партийы сӕйраг хаххимӕ, нымайы Гӕбӕраты Юри. Личносты тыххӕсты раззагнӕсис нӕдӕр коалициты, ома централон комитеты, нӕдӕр парламенты. Мӕн бафарстой афтӕ, ды дӕ Централон комитеты сӕрдар нӕ бафӕрсӕм, что нӕ партиимӕ кӕсис парламенты, мӕ ахсы парламенты сӕрдары хӕдивӕджы бынат дӕр, ӕмӕ комитеты сӕрдары бынат дӕр. Централон телеуынынады староста ахӕм кусын кӕны, зӕгъгӕ, хӕлусы мӕ усы сахатӕй фӕстӕмӕ ӕз ссарын парти Иугонд Ирыстоны рӕнхъытӕй. Мӕнӕ фӕрсын чохтӕмӕ кӕд асы лӕг официалон кусынгӕнӕг старостамӕ ссары парти Иугонд Ирыстоны рӕнхъытӕй, уӕд уымӕ усы мандат у мах. Махӕй разразмӕ кодтам парти Иугонд Ирыстоны фракцийӕн. Уымӕ гӕсгӕ мӕнмӕ бахатыд бахва ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ Централон комитет бахатыдис парламенты Иугонд Ирыстоны фракцимӕ, сӕнӕ фракци ӕркӕсасы фарстмӕ, ма аскъуыддзаг кӕнӕм. Мӕнӕ уыцы хъуыдыимӕ абон хаст ӕрцыдис президиуммӕ. Ноджыдӕр зӕгъон, нӕдӕр иу ныхмӕ, нӕдӕр ныхмӕ. Мах ӕрмӕстдӕр уыдис фарстатӕ, кӕд хӕсты лӕг нӕ партийӕ ссары, уӕд йӕ хорз зӕгъӕд, уыцы бынат у нӕ партийы. Ӕрмӕстдӕр уыдис йӕ уыдис уыимӕ. Тасойты Дмитрий раныхас кодта ацы фарсты ныхмӕ. У депутата есть свои права и обязанности, которыми его наделил народ. И я сюда попал благодаря этому народу. И этот народ должен меня освободить от всего этого, а не вы. Понимаете, в чем разница? И если вы сегодня вот так сделали, в любом случае вы завтра будете отвечать за ваши шаги. В любом случае. Это я вам не то, что не обещаю, а просто вам как бы ставлю в известность. И это не крик души, это ничего абсолютно. Я чисто говорю с точки зрения законодательства Республики Южная Осетия, с точки зрения нашего избирательного права, с точки зрения гарантий прав и свобод наших, которые нам дал народ. И только народ имеет право на все эти шаги, только народ. Ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссыны фарст ӕвӕрд ӕрцыд хъӕлӕс кӕнынмӕ. Президиумы хайадисӕг депутаттӕн сӕ фылдӕр сразы сты фарсты сфидар кӕныны фӕдыл. Цалдӕр депутаты уыдысты йӕ ныхмӕ ӕмӕ цалдӕрӕй та сӕ хъуыды нӕ раргом кодтой. Ахӕм ӕгъдауӕй парламенты сӕрдары хӕдивӕгӕн ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссыны фарст хаст ӕрцӕудзӕн парламенты сессимӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн майрӕмбоны. Уымӕй уӕлдай ма президиумы депутаттӕн сӕ фылдӕр сразы сты сессимӕ дыккаг фарст рахӕссыны фӕдыл дӕр. Уымӕ Тасойты Дмитрийӕн ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссын, куыд хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинады парламентон комитеты сӕрдар, афтӕ. Тасойты Дмитрийӕн ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссыны фарсты фӕдыл депутаты бахъавдзӕн парламенты сессийы ӕрдзурын. Парламенты президиумы боны фӕткмӕ рахӕсгӕ фарстытӕй ма цалдӕр депутаттӕ банымадтой растыл ӕмӕ сӕ майрӕмбон ӕркӕсдзысты парламентон сессийы. Уыдон нымӕцы уыдзӕн 2016 азы Хуссар Ирыстоны Национ банчы хыгъд дӕр. Плиты Георгий Тедеты Роза Бететы Алим Гаглойты Ацӕмӕз информацион рауагъд абон. Фыццаджыдӕр районы цӕрджытӕн хуымӕтӕджы уавӕртӕ саразын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Знауыры районы сног сӕргълӕууӕг. Хъӕууон хӕдзарады къабаз райтынг кӕныны хъуыддаджы ма Гӕбӕраты Инал нымайы егъау нысаниуӕг кӕй ис фӕндӕгтӕ саразын ӕмӕ цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнынӕн дӕр. Районы ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ бынаты федта науӕдзхӕссӕг Оттаты Алена. Районы ног сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Иналӕн цӕрджыты проблемӕтӕ хорз зындгонд сты. Уый у бынӕттон цӕрӕг, ам райгуырдис, ӕркодта бинонтӕ. Йӕ цардӕмбалимӕ хъомыл кӕнынц дыууӕ хъӕбулы, чызг ӕмӕ лӕппу. Фыццаджыдӕр Иналы фӕнд у йӕ районы цӕрджытӕн хуымӕтӕджы уавӕртӕ саразын, хъӕутӕм фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ сӕ нуазыны донӕй сифтонг кӕнын. Уый ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымайы хъӕууон хӕдзарады къабаз райтынг кӕнын ӕмӕ банысан кодта, Сӕ районы кӕй ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ райстой зӕххы фадгуытӕ арендӕйы ӕмӕ сӕ кусынц, кӕнынц ма фосдарды куыст дӕр. Хъӕууон адӕймаг хъӕуы сӕргийӕ хъуамӕ кӕна зӕххы куыст ӕмӕ фосдарды куыст дӕр, зӕгъы районы сӕргълӕууӕг. Фыццаг роды дӕр мӕ фӕнды зӕгъын ӕви ӕмӕ ис проблемӕтӕ уы ӕмӕ сӕ абон мӕ бухох кӕнон. Уыдон сты фыццаджыдӕр дон, доныл тыхсынц хъӕутӕ, дон рауазыны проблемӕтыл. Сты жилищный проблемӕтӕ, ӕндӕр ма ӕндӕр хуыз проблемӕтӕ сын ис. Кӕмӕн крышо, кӕмӕн хӕзор нӕй, кӕмӕн уже ныппырхи ахӕмтӕ ӕмӕ тынг журын чаудӕттыл, ӕвсы хабӕрттыл адӕм. Мах дӕр сыл кусӕм ӕмӕ ӕчуны бокс рӕстӕджыты бынтон иу нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ сын цыдӕр ӕххуыс уыджени. Ӕвсы хӕзӕртты остров нуждойшитӕ чисты, ӕвдунӕн цыдӕр ӕххуыс уыджени. Арендатортӕ чисты мӕ фермертӕ чисты, ӕвдун мӕ гӕсгӕ, документтӕм гӕсгӕ бирӕ сты, фӕлӕ хъыгагӕн алчи сӕ не рхойы, фӕлӕ джи сохӕмтӕ мӕ саскомджын не рхойынч. Ӕмӕ сӕ куыст дӕр зыны. Цыдӕр успех кӕмӕн и, уымӕ ӕвӕццӕгӕн ноджы сынӕбон уый хъуамӕ фӕкӕсӕм. Гӕбӕраты Инал хӕрзӕрӕджы нысан ӕрцыд ацы бынатмӕ. Ам йӕм ӕрвылбон дӕр адӕм цӕуынц сӕ фарстатимӕ. Фыццаджыдӕр уыдон цӕуынц куыстагур, цардуагон ӕмӕ ӕндӕр фарстыты фӕдыл. Районы хъӕуы хорз кадртӕ быдыркуыст ӕмӕ ветеринарийы къабазы дӕр. Фӕлӕ уымӕ куыстагур фылдӕр бацӕуынц экономикӕйы ӕмӕ юридикон факультет каст чи фӕцис, уыдон. Без роботиса молодойтӕн. Молодой ахуыр чи фӕвӕйы, уыдон тыххӕй тынг сӕнч, тынг хотынджын. В основном куыдӕй зонут, афтӕ фылдӕр экономисттӕ сты ӕмӕ юристтӕ сты. Ахуыргӕнджытӕ дӕр молодой ахуыргӕнджытӕ ис, ӕмӕ бирӕтӕ гуысты сты. И специалисттӕ, фӕлӕ сын куыст нӕ фӕлӕ уыцы специалисттӕ та сӕ зохдун, ӕвдун хъӕугӕ сты. Хъӕуон хӕзород фылдӕр. Ныридӕгӕн куыст цӕуы районы хъӕутӕм фӕндӕгты хӕрзарӕзтадыл. Ацы бонты цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц Сихиаты хъӕумӕ фӕндаджы хӕрзарӕзтадыл. Ацы фӕндагмӕ нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ ӕвнӕлд нӕ уыд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. 91 фӕстӕмӕ фӕндаг нӕ уыдис, ам ницы нӕ ссыдис. Кӕдзы мӕнӕ ссыдис трактортӕ ведтӕм, ахӕм фӕндаг никуы нӕ уыдис. Мӕ тӕккӕ каток кӕнынц. Мӕ нормальный у тыхджын дзӕбӕх хорзты. Ссыдис афтӕ никуы нӕ уыдис ордуортӕ. Советон ӕфсады рӕстӕджы дӕр алытиу ссыдысты комбайнтӕ, фӕлӕ джерын голтӕ дӕр нӕ ссыдысты. Ахӕм ӕвзӕр фӕндаг уыди. Мӕ сӕ сӕрӕбон бирӕ уӕд. Аразджытӕ фӕндаджы хӕрзарӕзтадыл кусынц июны мӕйы райдианӕй, фӕлӕ сӕ мӕгуырау боныгъӕдтӕ кусын нӕ уагътой. Ныр фӕнд кӕнынц ӕппӕт куыстытӕ дӕр цалдӕр боны ӕмгъуыдмӕ фӕуын. Ныр цалдӕр бон нын фадат радта, мӕ сыл бӕлвырдӕй кусӕм, нӕ донбылтыл сыхуыр тымбыл кӕны, ӕви ласӕм, ӕндӕр нӕ къухы махӕн дробилкӕтӕ нӕм нӕй. К сожалению, Знауыры районы. Фӕлӕ нӕ къухы сси уымӕй сӕ хуыздӕр кӕнӕм, сӕ уӕрмытӕ, сӕ ӕйттӕ сын изок кӕнӕм, хурӕй раст сӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ уӕртӕ нӕм катоки уплотнительныймӕ сӕ уымӕй уплотнят кӕнӕм. Данный момент кӕм стӕм, Цъорбиси хлопмӕ, Цъорбисы хсӕн мӕнӕ Хуыджеты сӕ хафта дӕр ӕй хонын Чаушрон. Ми мӕнӕ проблема йӕ доносӕвӕн ну ахӕм уавӕры мӕн дон лӕдӕрсы дӕлвӕндаг сусӕрджытӕй уыдоныл. Мӕ сын алырдӕм алыгъуызон варианттӕ предлагать кӕнӕм, фӕлӕ пока иу мнениемӕ не рцыдыстӕм. Куыдӕй аскъуыддзаг кӕнджыстӕм, уымӕн бӕлвырдӕй мӕ бон зӕгъын ницы у, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъуыддзаг ӕрцӕуджени, я думаю, адӕмы хорзырдӕм сӕмӕйдӕриддӕр сӕ хӕдзӕрттӕм дон ма кӕла. Нӕ хъуыдыйы лотоктӕ, железобетонный лотоктӕ аразӕм. Районы къухдариуӕгад ма фӕнд кӕны ӕввахс рӕстӕджы поселочы Сталины ӕмӕ Цхуырбаты Иваны уынгтӕ сцалцӕг кӕнын дӕр. Уымӕй дарддӕр ма уӕлӕнгай цалцӕг скӕндзысты ӕртӕ цӕрӕн корпусы дӕр. Оттаты Алена, Бетиты Алим, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фарстам июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд. Изӕрырдӕм чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 2 градус. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 26 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 24 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд рауадзӕнис чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 23 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕн уын зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕрттӕ фӕдӕмӕл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.